All they are is dust in the wind. Same old song. It's just a drop of water in an endless sea. All we do crumbles to the ground, though we refuse to see. Just in the wind. All we are is dust in the wind. Nothing lasts forever but the earth and sky. Well, it slips away, and all your money won't another minute buy. Dust in the wind. All we are is dust in the wind. Dust in the wind. Dust in the wind. Everything is dust in the wind. I close my eyes only for a moment, and the moment's gone. All my dreams pass before my eyes in curiosity. Dust in the wind. All they are is dust in the wind. Same old song. It's just a drop of water in an endless sea. All we do crumbles to the ground, though we refuse to see. Januari 2017, de laatste avond op de Oceaan. Morgen hopen we Sint Lucia binnen te lopen in Rodney's Bay. En nu genieten we nog van deze mooie golfslag. Elke dag, elke avond en nacht was een belevenis op zich. En daar hebben we enorm van genoten. En ik zou elke zeiler aan willen raden, probeer het een keer. Het is een ervaring om nooit te vergeten. Super. Zo intens genoten. En soms ook vreselijk gebaald. Maar het hoort er allemaal bij.
Ja. Don't hang on. When nothing lasts forever but the earth and sky, when it slips away, and all your money won't another minute buy. Dust in the wind, all we are is dust in the wind. Dust in the wind. Dust in the wind. Everything is dust in the wind. I close my eyes only for a moment, and the moment's gone. Oh my. En daar ligt ze dan, Sint Lucia. 18 januari 2007. Het einde van een hele mooie trip over de Atlantische Oceaan is bijna volbracht. Een trip vol emotie. Niet alleen over de zeereis zelf, ook over Hans en mij, de toekomst, dingetjes uit het verleden. Het was heftig, het was mooi, maar bovenal het was heel goed. 18 dagen samen op de oceaan. Het doet wat met je. Zometeen genieten van Sint Lucia en van elkaar. Ik hoop dat jullie van deze video's opname ook een beetje hebben genoten en een beetje hebben meegekregen van wat wij hebben ervaren. Tot gauw. Zelf. Huh? Ja, die 1, 2, komt ie hoor? Ja, maar waar ga je naartoe? Want het is gevaarlijk wat je doet hoor. Ja, ik vind het ook altijd eng. Wat is nou gevaarlijk? weet je, in Frankrijk, met nieuwjaar, heb je ongelukken. Heb je auto-ongelukken en dergelijke. Maar op nummer 1 staat champagne kurk in de ogen. Nee, Je hebt joh. 2 mesjes van oesteropener in je hand. 3 auto-ongelukken. Oh ja? Ja, je gaat even hier zitten knallen. Nou, ik ga naar die kant toe. Pas op. Pas op. Auw! Goeiedag.